Também nos trata-cambio de, de variar instrumentos estipulados para o delito de aqui e algum outro, correção ou ampliação. Ave, me quero começar na visa com minha lesa e a preparar me mesa com o sentimento mixto para a reunião aqui. Digo, para sobre a ave, o Parlamento aumenta o castigo máximo com o porquê é de donar uma... para uma mulher ou um menor que é abusa sexualmente. Ora, uma pessoa. Gente, homem, ofende, mulher, biel, ofião, queda abusar, violar, maltratar, teco queda matar. E palavra castigo acaba, tá indicar que o é delito já a tomar lugar, Senhor Presidente. Com um mucha ofum menor, sobrinho for de su um voo um e sua inocência, a queda quitar. Com um mucha ofum gente grande, a queda violar. o maltrattare la persona, o persona la sua vita, la vita e la sua famiglia, a queda influenzano e marcano per sempre. E la crudele realtà è che quando si dice che la nota massima cambia, e un impatto enorme che è successo a chi è vittima su della sua vita o della sua famiglia. Per signor Presidente, non siamo consapevoli. ¿Qué situación aquí está nos Estábamos con la sociedad, con un sistema completo de protección y con el núcleo de confianza de víctimas a Mi No quiero zona pesimista, señor presidente, pero a mí no quiero de expectativa presentar la de mi mejoramiento. Para lo que se la trata, es la expectativa presenta con el dolor de aumentar. il castigo massimo e sa che lo tiene un impacto nella quantità di casi che ci sono nelle nostre isole e che lo spanta e abusano. Perciò, signor Presidente, contrario al pensamento che mi ha riparato questa reina della nostra società non si tratta trata un cambio di un legge non tratta un cambio di un legge esistente non un una legge nuova Ave nos nota introducir ley na máximo. Esa forma parte del de Código Penal Caba para el tiempo. Ave nos da aumentar esa que cumpliendo con el grito de sociedad para castigar a e malhechorna aquí severamente, señor presidente. Aquí rato lo no me sigue elaborar de e parte aquí. Señor presidente, el tratamiento de el concepto de ley ave. Esta forma parte de uma culminação de um trajetória largo que tomou lugar aqui no Parlamento. Caminda, por 2010, diferentes comissões e diferentes parlamentares atraham o conceito de lei aqui. Um conceito de lei Caminda ocupa 27 artigos do Código Penal, nos lo aumenta o castigo máximo, pelo porquê da duna para cada delito. Delito na maneira violação, sexo indesejado com murcha, vale de 12 anos. Caso na de maltrato premeditado com morto, como consequência, e maltrato severo premeditado, tur e lo subindo a um castigo máximo de 15 anos, senhor presidente. Da trata aumento de 3 para 6 anos de castigo, comparado com o que está atualmente válido. Dónde el cambio nang aquí, señor presidente. A 3 también con el 2013, el cambio de el castigo máximo para lo que te trata de y maltrato severo premeditado con muerte como consecuencia de 15 para 24 años. El cambio no aquí, tapone con arruba, te llega al nivel de castigo máximo que te queda dunar para el delito nang de aquí, en nos isla de román del reino, señor presidente. Se si non seguiamo la discussione in Riba Medio e in sociale, non una nota di petizione per non stipulare un castigo più severo di quello che non si a qui dentro sala di Parlamento. Pese a signor Presidente, mi chiedo al Ministro della Giustizia di dare un'esplicazione al per popolo per comprendere come stipulare l'aumento aumento di un castigo massimo che non si tratta qui dentro sala. Me toma nota que, entre otros, se tiene cuenta que el castigo es máximo en los islas románicas, de, de manera que me acaba de mencionar. También se tiene cuenta que es la concordancia y que está parado en el artículo 39 del Estatuto. Y algo que me quiere hablar me quiere enfocar, con eso, que queda indica que se tiene cuenta también que el sentimiento y el deseo de nuestra sociedad. Pero, de manera que me avisa, expectativa de la expectativa no es y lo está bueno para el ministro de Justicia, por explicar de una manera simplificada, con el trayecto para aumento de castigo en aquel lugar, que el castigo de aquí, de lugar, que está teniendo cuenta, el castigo está posible, el castigo no. Y para, para, para el pueblo realizar que tiene hora, no tiene deseo, de tiene hora, no tiene expectativa, pero en realidad no está realizable. Señor presidente, me está también. Para o ministro, para que este um rato na e parte de introdução de um possível castigo mínimo. De como me está a apresentação aqui. So, Seja é outra expectativa, cutim de nossa sociedade. O colega não vai mais entrar atrás de você, mas me dá um lugar para estar sincero. E nos põe tudo o que o ministro para o povo também, para compreender. Mas eu é, me desejo ao de ministro. pa explica kiko tay motibo nam pa kiko esaki a aina no abirong realidad i asta pa sobra mi ta comprende malesa hopi ma prepara si en verdad e eh deseo pa esaki nang bire realidad ta na lugar si en verdad at deseable pa nos introduci esaki nang di komita ha si pregunta akin na señor ministro de justicia Sopra Ma maleza è un'opinione negativa, gottini di parte e potere judicial. Maleza è consiglio negativo, per lo che tratta, Radvan Adviz. Pergunta: come non sta a na, con la società, con il popolo, usando na norma e valor, usando come non sta a juzga, come non sta pensa. Acto, con questa condenazione di un certo atto, con questa miraglia che è realmente traduzione e eh, esprimere il caso per quello che si tratta di abuso non sexual, maltrato e che tipo di altro abuso si tratta di in questa sala, signor Presidente. Otro altro cambio che si toglie per quello che si tratta è la legge che si tratta di vari strumenti di differente delitto.